Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн пурлӑхӗ самай пуянланчӗ. Кунта ача-пӑча сыватмӑшӗсене аталантарас программӑпа ҫӗнӗ хатӗрсем илсе килсе вырнаҫтарчӗҫ. Сипленме килекенсем вӗсен уссине туйма ӗлкӗрчӗҫ. Денис Ефремов хӑлха ыратнипе аптӑрать. Малтан сывату ҫуртне каймалла тесен ачан сехри хӑпнӑ пулсан паян шикленмесӗрех килет. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ыраттарманнине ача кӑмӑлтан каласа парать. Тухтӑр ҫӗнӗ медицина хатӗрӗпе ӗҫлени ӑна та, унӑн амӑшне те килӗшет. Манӑн ывӑл Денисӑн хӑлха ыратнипе эпир час-часах ҫакӑнта килсе ҫӳретпӗр. Паян эпир хӑлха кӑтартмашкӑн килтӗмӗр. Ҫӗнӗ аппаратпа пире пӑхса ячӗҫ. Шалта мӗн пулнипе веҫ хам та курма пултаратӑп. Денис хӑлхапа сӑмса пӑхаканран хӑрамасть пулсан, Саша Карпов куҫ тухтӑрӗнчен ютшӑнмасть. Пӗчӗкренех япӑх курнипе арҫын ача сыватмӑшра тӑтӑшах пулать. Малтан Шупашкарти ҫуртсенче сӑнаса тӑнӑ, кӑҫалтан Ҫӗнӗ Шупашкарти центртах ҫакна тума май килет. Куҫ вӑйне, шалти юн пусӑмне тӗрӗслемелли хатӗр кунтах пур. Сыватмӑш пурлӑхӗ тата ытти хатӗрпе те пуянланнӑ. УЗИ аппарачӗ, пуҫ мимине тӗрӗслекен комплекс, рентген тата ытти те. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасен сывлӑхне тӗплӗнрех тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сыватмӑш сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Кунта доврачебный кабинет уҫнӑ. Питӗ ҫӑмӑл, конечно, ача амӑшсене ҫӳреме. Ку кабинетра анализсем, врач патне ҫитмесӗрех анализсем илме пултараҫҫӗ. Анализсене сдавать тунӑ хыҫҫӑн кайран вӗсем электронная регистратура хыҫҫӑн врачсем патне ҫырӑнаҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну кабинет неотложной помощи. Температурӑпа килнӗ ачасене пурне те унта йышӑнатпӑр. Кунта халь чирлисемпе сыввисене уйрӑм йышӑнаҫҫӗ. Йӑшнисене виҫҫӗмӗш хутра курма пулать. Сывӑ ачасен пӳлӗмӗ вара иккӗмӗш хутра ӗҫлет. Ҫурта тӗпрен юсама 30 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянма федераци хыснинчен 28 миллион, республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.